yet to my Mahama yenya abrantia friend say basantale Emma oko drop prako e de share Dr. Bawumia no de insesi ho what is that Dr. Mahmoud Bawumia eche mawura ye din komo gigi ho e man komo ne ye de wadaru mebruti say Dr. Mahmoud Bawumia eche no not at all ebiam okọ China pagawa yenya school for nkura mo ba be di president Akufo Addo atem Emma GS forecast say Oma pam nkura ne so omo emfiri oma yi oma di mawura mo na ya mo kan ni usu no maye wadaro made no mampanyina Akufo Addo ye opa achew ma omo se abofra sabi o jani na egu na so a yetene no ye pepa na yenya den ye fane nkoto afiase ye nse na brabo we na ye kandini leader onye selfish na onye kokoti na oji kabi mami nkabi etum anunti NDC fo aka no ma akese echen we ye to man mu ha ma yenya okujeto ablakwa sofo a wabo bra sofo kusibu aten etena ho horo no adi trogu ni so e cathedral NDC fo ba ban mu amokofa external auditor ema obabe audit national cathedral ho nsem no omsi kro no bobi anim meboa omsi MPP fo abokro no awi omansika owura no mo ba sika mo ba beje no mawura almost 2 years ni 50 pesos kro mo nje egu nkrofo hu fi wan ye chie no na empo ebisi nura na senya ni kwan se ebisi wo na wa hye bose wo ba be ye resetting ba be sesa no ma no wakwa akotena fia sua wo lessons enti wei ena cause wei na your priority enti research na obeye enti no be hyeda de wo nsa wura ne hwinum na okoka wa wura pacho hwan na hyeda de ne nsa wura ne hwinum nkomo ayedi se hwan na ahyeda de ne nsa wura ne hwinum wadarom example na me de ma o edi asia na de ye kan obi de ne nsa wura ne hwinum ahunahuna be no de ahunahuna wadarom obi de ne nsa wura president Mahama ye di nkomo mawura ahunahuna ode ahunahuna ye ne se onua kokasa wo radio so anka asembone na ya che no hwe Kofi Ofosu nkansa president Mahama ema ya che no president Mahama na ma ya che no na oyese order from above no be tumi president Mahama nko na ya president na tumi say above ni nyina ye ne de anyo mampanyini Mahama na si ye nya hwehwemu mfa ho no na twero lete say ye nya hwehwemu mfa ho ane ye to ye nsa fra brant ya mana nkofie ne papa de yam hihie akanchina gu ahwere ne nkwa enti onipa mfitiase obobo ye fancy comedy ne de keka ho nyina no president Mahama na ka se ye nchire wo mo said ye wo nam no saa na oda as a man thinketh so he is ti said ye wabua no saa pepepe na tie sa president Mahama nim ho hwea de akoso no aden na onkasa mfa ho asante force panyina otena fie mankora ewe nanka no yabu nanka wefo a oka ho bi yawura Johnson asiedu nkati atebo no ha oya bunu ni dehye national chairman of the NDC and nam thank you to the dan krofo ase pe omampanyina kwanwa na di bunu for dehye ye tata omo onkasa mfa ho what is your interest ayame ya say ya chi baba amando na sunyani ismira shebadwani antumi amfa na no antum ayakayaka de ayede ya baba amando yi nyina achi wa mo ho wa ni interest wo mu yedan mi ankasa menua MC Honorable Vincent Ntwaje ukoli communicator like baba amando oni na tena fidie so aye debate ma pass a lot of inflammatory comment highly flammable comments under NPP sabe kiosu kura obi anfo man kwa nkojina mu na kampese ya tabiri mo de mato ka mu e de makonkre the last of atakusi ko kusi mo who hostu amu a wutimi hu say these are people a omu bohit unso obi from under NPP tell me one bunu communicator ya chain wa ha why ne ye ni sa
so the koso no sentwafo mun sorry sentwafo and nana ye de ye NPP for se man sorry a china ye different PP for so a wada ru meburu so na ebeba. And look, Ghana police for me bomb baso because of ye demonstration we no she ye de krata ne koma Ghana police for no na omo share botaya etaya chire no omo say what ye no mo ya adwen mo nkoye oh demonstration anka someone share police oh mama mia me say eyo masade say omo bem ensure law and enforcement demonstration bi akoso Ghana ha police for nya adwen no ene pro ayi your friend say convenience ne nya adwen omo court ko junction de to so ene say mo bra so de na say bebre kwa me na me police for no ni omo nya adwen. You can put it in any context you want. But ye de me mentias ye ne say police for na injunction and to sue because omo hwe nsem no ne botaya ye de demonstration na omo ne ye adwen unim de ntia ye te bono ha bono mantamu ha baba amando te bono ha ana watena bono ha atwura asema to Facebook ana ma friend se omra oba ye no baba amando buy report ewo police station hono mo se nyamo na moto mo nsafre no okay na matima bubu no a police fo nyina nimtia police fo no kura patch o se oh case we dia mama ya handle no ya yesi da bi mo handle enya yiye because mo call school no man sua de yiye no nka sam Mr. Amo me mentias ye no that is my understanding of the issue ya ni baba ye ho so no na police for so anya issue with what you are saying. Nobody can guard the police. You feel you are being guarded because do you police for and look, Maura, police for no cason person handle asem no ayesi da bi. Monchia brantia na waba gina monim ho na. Ano mu bisa say ne bone ye den ne charge ye den. Omo se ye ntumi nka. Giso omo de ni beduru nkran. Eti police ni no kura se baba. Minim de waye o. Nanso order from above bi se menchiwo manchiwo a madwuma ebomi ti baba me sraw fa nsama me na menchiwo because ye bisa na lawyer for police ni ayaka kire ne say oh mama mia arrest obi no obetumi aka kire the so called individual ne say me patch founds ama aka wasem ye na lawyer afretua ye bo a agina ho me gina ho ene ye bisa cyber crime unit was say baba amando boni a waye no eye den enti amode ache no because article 19+1D no say so chi obi a impofiri mu a ne boni a waye no ka kire no ye bisa no mode handcuff egu ni nsade na kono ho no ne boni ye den yesi yanim ho hwe yesi yamfa ne mrankenan order from above yeso so de o maye order na ya niso a ya adwuma na aye den aboye ya yiri ntumi ensankwan nti baba amando bebre ne ho ase say de Yesu Kristo eye wo Philippians chapter 2 obra ne ho ase di kosi owudam enu nti na enne asanwia no sumpo no bra dwonso di baba amando na opeso dwonso na wana ye delay no na police ni be bie ni zip ama baba amando adwonso a agiso bone ntowe ho kakra oh me da se ye ma you might yeah Debbie anuti na ne Debbie opanyini Debbie edi na buru din be and now we are celebrating him because wa ko e de agi democracy. We did what we did yesterday to fight and liberate our democracy. What say democracy is under attack? It's under attack. Per placards is near mama attack and rano. Imagine ya liberty. Actually, oh mama me at yasin rano. Any police for mo ba boy ho ban say masa de mo ye magana fu. Ma na mo ye. Ma wura me de manu see on this. Dia ka no ye white dia. No. Me pacho brenaso white there be my brenaso me pacho akuauti fa wa yi ko form ka me da nyame asese ono age atum se abampapa aba enti nne se wo koye demonstration
okoye demonstration a police force koye because order from above bi an kan kira police force omo nkoje expert application na omo nji injunction ntomo so ono a na ntuotom abampapa ba a police for omo side with obia nti ono agye atum ase omo kodura police for say mandi amode ba ye abampapa banti etamochi mo koye because aban bie no obehunu na ye banka president kufu ado penso a ka hu bondok kebeji injunction atoso ye ma won koye mewa unza ukra ka se ene mo penso bebiresi on se abampapa banti aban bie ankohye obi achi what is it abambia nkohye obi achi mode ade ba na ade na moye no mo se mo ba ba exercise ya ye kura pese munya pomudin because the free primary health care aba what is it ye the free primary health care aba free primary health care no ba ko ne se munya exercise mo tentene mapom tie dan pipi fo asese nero mo tentene mapom wo sunyane ha ede bua se free primary omo ye demonstration omo anya health work utie ne kasa na wo kana was in the democracy a dim kunim meboa na one intimidate to a democracy bedding kunim